amigos de Es Más, amigos de Noticieros Televisa, un gustazo saludarlos y gracias por permitirnos entrar hasta sus hogares este ya fin de semana, donde les deseo nubes, pero de amor, de paz, felicidad. Ya iniciaron las vacaciones y nada más no da tregua el fenómeno Eric. Así es que vamos a ver las condiciones meteorológicas, que les adelanto que hay muchas precipitaciones. Mientras tanto, aquí en la Ciudad de México, bueno, tenemos la condición de cielo despejado a medio nublado. Cobertura de nubes se espera que sea de un 50%, así es que sí esperamos ver el sol a cargarnos de energía al mediodía. Ya por la tarde, incremento en la nubosidad generando precipitaciones, esta inestabilidad para todo este fin de semana. Por la tarde principalmente, las mínimas oscilando en los 14, 15 grados centígrados, las máximas ya mucho mejor, agradables, 24, 23, vamos a ver ahora aquí relativamente cerca. Si van a tomar carretera, por favor, píldora de la paciencia, porque ya iniciaron las vacaciones. Además, bueno, el pavimento se puede encontrar bastante resbaloso debido a las precipitaciones bastante presentes. Un sábado con máxima en 30, este domingo desciende la mínima en 14, máxima en los 27, 28 grados centígrados. A disfrutar lo que nos regale la madre naturaleza, ya sean lluvias, ya sea sol, ya sea calor o frío, así es que acoplarnos y a salir bien equipados. Mientras tanto, en Toluca las máximas, este sábado también más cálido, máxima hasta los 31, domingo hasta los 28, posibilidad de lluvia bastante presente también para Toluca, bastante inestabilidad en buena parte del territorio nacional. En cuanto a la ciudad de la eterna primavera, bueno, tenemos las máximas en los 29, 28 grados centígrados, posibilidad de lluvia, las mínimas en los 18 y 16, y por supuesto que en Acapulco, Guerrero, nubosidad multicapa, o sea, un cielo bastante cerrado con las máximas en los 28, 27 grados centígrados. Hasta aquí el pronóstico del clima, me da gusto saludarlos. Mi Twitter, Maite_Carranco, les mando un beso muy especial, cuídense y que pasen un excelente y maravilloso fin de semana.